shattering, shattering a part of me. Di sini mau Esembo Compact CX43 upgrade dari P6300 jadi Core i3 M370 370M. Oke, bahan pertama motherboard kita copot dulu. Motherboard lepas, bersihin ininya, thermal paste yang masih ada, bersihin. Terus kita angkat prosesor lama. Intel P6300 nanti kita update. Oke, nanti ini Intel Core i3 370. RAM DDR3 10600S isi 3. Oke, ini termapas tuh, jangan terlalu banyak, jangan terlalu sedikit, satu titik. Pasang etching pasang. Pastikan terpasang, jangan kebalik. Kedua, casing.
lanjutin yang tadi. Ini udah selesai installnya. Install di Windows 7 Ultimate, run DXD. Bisa dilihat nih, udah di Intel Core i3 M370. RAM terpasang tadi 2 GB, harddisk dia di 500 GB, tinggal grafiknya udah Core i3 juga. Overall sukses.